So ni a dwi'n beirdd adran yn Cefn Hengoed. Jyst i roi cyd-destun i chi am yr ysgol. Mae wedi cael ei leoli yn Nwyrain Abertawe, a mae e mewn ardal difreintiedig tu hwnt yn Abertawe. So, dwi'n mynd i sôn amdano i chi am yr 8 ymddygiad darllen. Strategaeth llythrennedd ein ysgol ni yw hwn, sydd wedi cael ei mabwysiadu gyda'r awdurdod addysg lleol, a mae Abertawe yn defnyddio fe i bob ysgol erbyn hyn. Drealon ni fe tua 6 mlynedd yn ôl, a ath y lawr yn rili dda, a mae pob ysgol erbyn hyn yn defnyddio fe i rywfaint. Dwi'n dweud ysgol gyfan achos dyma beth i ni'n defnyddio fel strategaeth llythrennedd ysgol gyfan. Yna beth sy'n bwysig yw bod yn rhywbeth sy'n cael ei ddefnyddio trwy'r ysgol gyfan i gyd. Dwi'n sicr fod pawb sy'n ma heddi a strategaeth llythrennedd i hunan yn ysgol nhw. So sa'n mynd i weid bod fi'n reinvento'r wheel fan hyn, a fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd o popeth chi'n mynd i weld. Yr unig gwahaniaeth yw bod ni'n defnyddio 8 ymddygiad darllen a bod ni'n eglur am y teitlau ni'n defnyddio i'r plant, fel bod y plant yn defnyddio yr un iaith a bod pawb yn credu yn yr un peth yn yr ysgol. So, sa'i wedi cyfieithu'r 8 ymddygiad, achos son ni'n cyfieithu'r 8 ymddygiad darllen, mae'r plant yn gorfod gwybod beth mae pob un yn meddwl. Y reswm pam mae'n gweithio fel ysgol cyfan yw, yn bennaf yw bod disgwyliadau uchel gyda'r uwch dîm reoli. Maen nhw'n monitro, maen nhw'n traco, bod tro maen nhw'n arsylwi gwerth, maen nhw'n erfyn gweld a gewch chi ddim fwy na boddhaol os ydych chi'n defnyddio fe, os ydych chi'n gwybod fi'n meddwl. Mae popeth i ni'n neud yn yr 8 ymddygiad darllen yn gysylltiedig yn uniongyrchol at y fframwaith llythrennedd ar rhifedd. Erbyn hyn, dyw e ddim yn rhywbeth sydd wedi digwydd dros nos, a dyw e byth yn stopo i ni wastod yn datblygu. Erbyn hyn, fel ysgol, i ni wedi datblygu yr 8 ymddygiad llafar, a i ni'n datblygu'r 8 ymddygiad ysgrifennu. So dyw e byth yn stopo, credwch chi fi. So, mae graff, mae data, mae e yn y Saesneg. Dyma oedran darllen plant sy'n dod mewn ato ni, a'r canrannau ohonyn nhw sy'n 6 mis o dan i oedran darllen neu yn fwy. So mae e tua ar gyfer taled, tua rhwng 70% bob blwyddyn sy'n ofnadw. So, os chi'n edrych ar y narratif wedyn, ni fi jyst i pigo lan 2 gohort fan hyn, fel bod ni'n gallu gweld fel mae wedi gwella. Sa'n mwyn darllen e, achos mae'n Saesneg, ond allwch chi weld dros eich hunain bod pethau fel 41% ohonyn nhw'n dangos bod nhw wedi gwella rhwng blwyddyn o oed darllen. So, mae'r tystiolaeth gyda ni yn dangos bod e'n gweithio. Mae lefelau wedi codi hefyd ag ati. So, beth yw'r 8 ymddygiad darllen? So, pob tro ni'n darllen ni'n gwneud rhywbeth, a mae'n ymddygiad ni'n newid. Dyma'r 8 ymddygiad darllen. Sa'n mwyn darllen nhw, sa'n licio darllen nhw, maen nhw fanna i chi gael gweld. Iaith cyffredin yn yr ysgol. Felly, ond beth sy'n bwysig i ni fel ysgol yw nid bod ni jyst yn defnyddio fe. Mae rhaid bod ni'n gweud bod ni'n defnyddio fe. So, ar ddechrau'r wers, yn hytrach na gweud, let's have a starter activity, i ni'n gweud, right, let's activate prior knowledge. So, erbyn hyn, ni'n gael fe'n APKs. Let's do an APK. So, a ni'n self-monitoring a bla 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 bla. Chi yn sylwi, beth i fi mynd i wneud yw, bod Saesneg, yr adran Saesneg, yn defnyddio fe bach yn wahanol i ni yn y Gymraeg, ni wedi newid fel bod ni'n gallu symleiddio fe tuag at ein pynciau arbenigol ni. A chi yn ffindo bod cwpl o ardaloedd yn yr ymddygiad yn gallu mynd bach yn anodd i wahanol bynciau. So, activating prior knowledge, sa'n moyn patronize o neb fan hyn nawr, ni'n neud i ni yn neud mae jyst rhaid bod neglur amdano fe. So what do you already know about? What do you expect to find? Do you know anything about this text type? So pethau gallwch chi wneud yw pethau fel KWL grids ar y dechrau. So what I know,
what I want to find out and what I learn. Eto i gyd, ni'n mynd nôl, ni'n cyffwrdd ar popeth mae pawb wedi sôn am heddi, fel ti yn dy asesu ar gyfer dysgu. Mae'r plant yn gorfod gwybod ble maen nhw a beth hoffen nhw wybod. Enghraifft, gallech chi fynd am gwers fan hyn, ond allech chi wneud e gyda geirfa. Os ydyn nhw'n darllen darn, brawddeg, paragraff neu beth bynnag, allan nhw ddod i lawr beth maen nhw yn gwybod yn barod, beth dyn nhw ddim yn gwybod, a wedyn ni yn ystod y wers, maen nhw'n mynd nôl at hwn, a wedyn ni roi lawr beth yw'r ateb. Rydych chi ddefnyddio post-it notes. I have activated my prior knowledge and predicted that, or in today's lesson I will learn about. A hefyd, strategaethau drwy'n i gof, recall strategies. So maen nhw'n darllen pethau, maen nhw'n nodi lawr gwybodaeth a gati. Fel wedi si gynnau, dyw e ddim byd newydd, mae jyst rhoi teitl iddo fe, basically. Self-monitor. Chi'n gofyn os nhw'n gallu darllen ar goedd yn eu pennau nhw, clywed i lleisiau hunain yn eu pennau nhw. A wedyn ni, pryd nhw'n baglu ar dros geiriau, dyn nhw ddim yn nabod. Dyma beth sy'n land ni fel fix-up strategies ar wal bob dosbarth ym mhob adran yn ysgol, jyst i helpu nhw. Ni'n gael fe clunk into click words. Mae'r ein to wedyn, felly byddwn ni'n rhoi paragraff i'r disgyblion a bydde boxes ar ddiwedd pob brawddeg a bydden nhw'n gorfod dod i tic, mae'r cwestiwn, beth bynnag, os ydyn nhw'n deall ddim yn siŵr a beth bynnag. Dyma enghraifft wedyn, so mae Twitter Catrin, darllen, lyflu, gret, chi'n gwneud wahanol gweithgareddau, a wedyn ni'n mynd wneud gwir ffals, a wedyn ni'n rhaid iddyn nhw roi tystiolaeth sydd gyda nhw o'r darn mewn fyna. Cwestiwn yw'r trydydd un. Obvious, pwy beth ble pryd pam y set. Maen nhw'n gweud yn ysgol, mae atebion penodol i'r rhain, ond wedyn mae hwn yn higher order, so mae eisiau mwy o ateb arnyn nhw, so ni'n trio defnyddio how trwy'r amser, set trwy'r amser. Cwestiwn ni fyna, mae hwnna'n bach mwy tuag at blwyddyn 9, 10 na 10 yn mynd yn fwy anodd, ond hwn wedyn ni yw'r un mwy amlwg o ran cwestiwn ni yw'r gadair poeth. Chi'n cael rhywun ar y blaen, mae pawb wedi chwarae fe, achos mae'n lafar gret. Analyse and Connect yw'r un nesaf, lle llwch chi weld beth mae'n meddwl. So, diagram fen sy'n berffaith wedyn. Chi'n cael 2 darn darllen, a wedyn ni chi'n gofyn iddyn nhw weid beth yw'r gwahaniaethau rhyngddyn nhw a beth yw'r pethau tebyg rhyngddyn nhw, a mae'r iaith yn gwella wedyn ni. Fi'n mynd yn rili gloi fan hynny. Visualise. Visualise, allwch chi, beth sy'n bwysig gyda'r 8 ymddygiad darllen yw bod e'n siwto pob fath o ddysgwr. Allwch chi, chymod, o'r mat reit lawr i plant yr SDF sydd gyda ni. So mae hwn yn enghraifft syml. Modeli graffeg, le maen nhw'n darllen, a maen nhw'n tynnu llun o beth maen nhw'n darllen. Gair a llun yn debyg iawn i beth ddangosodd Jane gyda'r geiriau Cymraeg a Saesneg sy'n debyg, ond maen nhw'n gallu gweld llun. Os tawn ar lluniau chi'n defnyddio ar gyfer pob tro chi'n sôn am Mr Hapus, wedyn ni maen nhw'n mynd i gyfarwyddo, maen nhw'n mynd i gofio'r llun gyda'r gair. So, fyna. Analyse and infer, analyse and evaluate. Mae hwn yn lot yn fwy anodd i'r Gymraeg. Ond eto i gyd, mae'n bwysig bod nhw'n cael y cyfle i sôn am yr hyn maen nhw wedi wneud. So, enghraifft, fi wedi rhoi just lot o slides i wedi wneud, o fel byddwn ni'n datblygu fe yn y dosbarth. So, byddwn ni'n rhoi y gerdd hyn, a wedyn byddwn ni'n gofyn iddyn nhw i wneud APK ar y dechrau falle. How many words do you already know? Draw a spider diagram in your book.
Wedyn ni self-monitor, clunk words. Dyn nhw'n gwneud rhestr o'r gerdd, beth dyn nhw ddim yn gwybod, siwt maen nhw wedi wneud, beth maen nhw wedi wneud i wella, i ddeall beth yw'r gair, a wedyn ni clic fel maen nhw beth yw e. Visualise, read the poem again as you read, sketch pictures that you can see in your mind. So allan nhw wneud lluniau o'r pynciau gwahanol, teimladau, a wedyn ni darllen y deall yna ble mae'r analyse and analyse o'n dod. A na beth, hwn yw'r un sy'n datblygu nhw'n mhellach wedyn ni, yw sut mae'r pennaeth yn meddwl am yr ysgol. Achos dwi ddim yn licio fe. So, ond y gynnau. Analyse and summarise. Can you tell me what the text is about? What is the big topic? What are the main ideas? Dyna pwrpas analyse and summarise. A na ble chi'n dod a'ch plenaries mewn eich diweddglo mewn gyda stwff i ni gyd yn defnyddio, pasio'r blwch, plenary square, milionydd, bingos, flat, i ni gyd yn neud nhw. So, sa'n i dangos unrhyw enghreifftiau fyna, achos fi'n gwybod bod pawb yn neud nhw. So, anna fe, really. Ond fi'n credu, y peth mwyaf pwysig am yr wyth ymddygiad darllen yw bod pawb yn sylweddoli taw rhywbeth ysgol gyfan yw nid just i'r adran Gymraeg yn anffodus. So, yn yr adran Saesneg ddechreuodd e, rolodd e mas wedyn ni i'r dyniaethau hefyd. Wedyn ni sylweddol nhw, actually mae Cymraeg yn gallu ffitio mewn fan hyn, fel afterthought. A wedyn ni ath e ysgol gyfan wedyn. So, yeah. A felly mae'r ffaith bod y terminoleg yn gyffredin i bynciau a bod y plant yn gallu labelu y sgiliau ac yn golygu bod nhw'n gallu cymhwyso nhw yn rwyddach o bob i bob. Ydyn, achos beth chi'n ffindo wedyn ni, a maen nhw'n dod mewn a chi'n gweud, right, ni'n mynd i wneud KWL grid fan hyn. Oh, right, we just did that, miss, in IT. Chymod? Na, achos mae pawb yn newid trwy amser, chymod? So, na, mae e'n rili gweithio.